Hello viewers, aji bi ami apni khan logote welcome back kuri ase. Aji tu ki ase koile moi etu ghor apni khan logote dikhai dibole ase. Etu tu kot te ase koile ami khan mission compound thakibo. Etu ami khan kuntu Hopong Camp Model Hall la rasta ase, etu khita ahina yate step te namishe koile yate ase de. Etu karne apni khan ahina ghor tu sabi aro apni khan morom hoise koile lobo pare. Aro ghor tu hoile kinika ase koile etia bi bhara boi ase manu khan. Etu karne apni khan ahina sabi aro morom hoise koile apni khan etu ghor tu loi dibi koina moi etu koi di ase. Etu chuka tu hoile duita thakibo aro room tu hoile tinta, tinta partition ase. Etu karne apni khan ahina sai lobi. Aro etu tu hoile side tu hoile kiman ase koile, iphale tu hoile 50 thakibo, 50 by 80, iphale tu 80 thakibo de. Bishi sufficient plot ase, jaga bishi bhal ase. Apni khan ahikena saise koile ekdam lobole mon hobo. Kile, jaga tu free ase aro, ki kobo, etu ghor bi already ghor bi banai thaki ase. Ghor tu etia tu eman bhal tu nohoi, hoile bi etu khan apni khan repairing kurise koile apni khan nimite bishi faida hobo. Etu karne apni khan ahikena sabo pare koina moi etu koi di ase. Viewers khan, ami khan hodai etu ami khan bika la, saman bika la tu hodai apni khan logot dikhai thake. Hoile kunba tu hoile nijor para bi lobole napare aro manu ke etu suku chola ekta bi thake. Kunba tu hoile manu eman plan te video halise koile bi landslide jaga ase koi. Kunba tu hoile gari bikai ase koile loha tina bikai ase koi. Etu para morom para viewers khan, apni khan para moi khan la views kure, ami khan bishi khushi pai. Hoile bi eneka nakurile suku nuchalale bishi bhal ase. Hoi, to apni lo chupur justi bika nohoi tu apni comments te ena likha tu hoile ekdam thik nai. Aro ami etia kiman Kiphire town te kiman jaga bika ase, kiman ghor bika ase, ghor kinya manu para bi moi ke sai thakise koile, apni khan bi comment likhibi, apni khan la ghor te landslide olaise na ola nai, apni khan la ghor tu hoile bhangi kena jaise na ja nai, kunba tu hoile comment te eneka likhi thaki ase, etu karne apni khan bi etu likhi sabi. Apni khan para kinya jaga tu hoile landslide olaise na ola nai na? Aro kunba ami la hat te para gari kinise, ami para gari bika tu hoile loha tina nishina apni khan logot dise na dia nai, etu bi apni khan comment te likhibi de koi kena kinya manu bi moi ke sai thakise koile tu comment kuribi koi moi etu bi request kuri ase. Koa nishina etu la ghor tu hoile tai khan bika bole bi mon nai, hoile bi tai khan manu ke dira bole bishi olaise. Etu para dira le bi aro napara para ghor bi bika bole ola ase. Etu karne bika ase. Morom para apni khan sabi aro ahi kena etu ghor tu hoile loile bishi bhal hobo koina moi etu koi dia ase. Viewers khan tu jua nishina side bi bishi dangor ase. 50 by 80 ase. Apni khan ghor ki la style bi kuribo pare. Etu para apni khan ahi kena loile bishi bhal hobo de koina moi etu koi dia ase. Time tu kiman para dibole ase koile, etu 950 para dibole ase de. Hoile bi etu slightly negotiable hobo. Tu ahibi ami khan niche te bi dikhai dibo. Viewers, etu RCC kura etu tu hoile takhan para boundary para khundi kena ghor banai kena ase de. Aro etu la opor te etu thakibo de. Etu ase de, cho, aro bhal para sai lobi. Ena kuri kena moi jai kena osor te bi dikhai dibo. Viewers, ghor tu etu thakibo de. Bhal para sai lobi. Ghor tu etu thakibo de. Aro opor phal tu ena jai kena 80 feet hobo de etu lamba tu. Aro ghor tu bhal para sai lobi. To viewers, aji la video tu eman tak thakibo. Ghor tu apni khan morom hoise koile apni khan ahi kena sai kena lobo pare. Koa nishina dam tu hoile 950 ase. Tu tate negotiate kuribo. Ami takhan la contact number dibo, etu karne takhan logote bhal para milai kena lobi de koina moi etu bi koi di ase. Thank you so much.